Raz, dwa, trzy, nowa zmiana. 3, 2, 1, 5, 6, 7. Krok, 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 krok. I krok, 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 znowu. I 6, 6, 6, 6, 6, 6. Raz, flor, dobra. 5, 6, 7 i raz. Damy zmianę. Podejść, kręcami. Jeszcze jeden krok i 6, 6, 6, 6, 6, o i raz i 3, dobra zmiana, podejść, przeprowadź, mam bombarda, 5, 6, 7, raz, 3, 5, jeszcze i raz, 3, uwaga, daj komplikado, uwaga, na, i raz, mało, rusz, fly, komplikado i 5, 6, go! 5, 6, 7, ta scena jest mocna? Czy nas... No to uwaga! Pisa, jeszcze nie, tu nie, i 7 i uwaga! Pisa, bum, go, go, i fly, komplikado, pisa, bum! I powiedz, przeprowadź 5, 6, 7, 3, 5, 7. Poczekaj, następny. Będzie szybciej.